Niany tsy maro koragniny fô. Bon, félicitation olo jiaby nafaka bac nagnirany Madagasikara. Na zaza izy io na olo maventy, izy koa fa nafaka bac anao tamin'ny taona ty, dia zay ake zegny mi-félicité anao. Dia mbola mifaigna mianatra e, mbola bebente le raha fifaigna atao. Zegny malôha ny koragna fa amin'ny magnaraka ka ataoko manohy azy. Zay mbola tsy narimy dia mirary toromaso-sambatra ho antsika jiaby no zay eo. Tsisy feo. Tsisy feo. Bon, félicitation zay olo nahafaka bac jiaby, na zaza na olobe. Fô nenay moa fa azonay letry tamin'ny 2005 efa tsy de mankory loatra. Fa ilay nahafaka jiaby mbola mifaigna e, mbola be nidingina andehanagna e. Izy koa magnano tanety edy donc mety tanety tilikambo ka donc. Fô izy mampahery ilay tsy nahafaka e. Amaray mimoana labiera fô na tsy nahafaka fô fagnamboaran-tsaigna amin'ny ho avy zay. Zegny fô koragna. Bonsoir antsika jiaby dia ho andra e. Oui, zao misy ambany. Lesa alako écouteur ty. Hop! Regny. Ay. Bon. Mbola mipodiky ndraiky karaha ambany feo izy andre takeny. Ia, mampahery ilay olo tsy nahafaka dia ifaiky labiera ilay tsy mahafaka jiaby